Uttar Barbil alongle along Ganesh Teron methang alongle along aron ateng pen longle kachepondam. Rasen Kro inut ting achet ingchin achet plastic abong haihui kepangrum asai keklem kedampon. Inut pangthek thekthe abangphu Parokhowa Lorchuti Auditorium Hall along kedoloksi chiklo jonni sosilo pu abirta nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Uttar Barbil alongle along Ganesh Teron methang alongle along aron ateng pen longle kachepondam. Karbi Anglong along isi aron do, STH kali atum anke STH keparlo alongle along cheraidun longle. Sonsi penang an arjiding olo Phuloni Circle keparlo Uttar Barbil along inut Ganesh Teron apo atum alongle dolo. Chiri pho sosi chet bonta bangso along aphrang koson pen lone kengsang aso atum kedo pen hem kachekimpi thip ajok longle kachelongle arjiding piklo. Kapacheterek toi ta arjiding ploilo bonta dak pen kacheterekji kalisi kethir kluk ahem nangkimbom ajok. Rat ahongjai along Ganesh Teron abang kachiningri ajok song atum mate Karbi Nokbe Asong lapen KSYC, KSA atum cherap chetodunsi longle kachelongji aphan chesong piponlo. Laso ajok KAAC penta jakong pisi longle adak an kacheponponji aphan Jangmipo niphai 26 arni apor piponsi song do-an atum lapen Phuloni Circle Mandal SK atum pen danglok longle kepon along chetongdun. Lapen rat aphan ta ansose nangcherapdun tha puta Teron asangho pen chiningri padopon. Ahok alongle kachelong pame thekji aphan. News Report, Public TV, Karbi Anglong. তাত সোমাব নোৱাৰে। এতিয়া আপুনি পুলিচত, এতিয়া আপোনাক কি আছিলে, আপুনি মাটিৰ ক্ষেত্ৰত মানে কিবা আৰে নোৱাৰো, মই নোৱাৰো। খালি এইটো যে কৈছে, আপুনি খালি এইটো কৈ আহক যে এইটো হেৰি কৰিব নালাগে। এতিয়া যেতিয়ালৈকে এই তেখেতলোকে ডিচিশ্যনটো নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে আগৰ নিচিনাকৈ থাকিব। 1959ৰ সংবিধানত আমাৰ নিখিল সিং সংবিধানত 5ৰ ছেকশ্যন লগত আপুনি লিখি চাই লওক, আপুনি পঢ়ি লওক। কাউন্সিলৰ প্ৰপাৰ আমাৰ ক্ষমতা। La longle, la Teron saho alongle. Lasi neli hem sabra ta sot keso amat he. Amat sot man neli keso amat, hem sabra keso amat. So det aphi amat hem sabra chebajuilo, aphi amat neli longle chelang damlo. Sa ima abangke ronson ma poma latum angse bik thilo keche bi so atum he. Aho pen nangli longle ke chiri ko-an do? 5 bigha 2 kotha lo sadu. Dak he. Dak kisiman dak ridak do atum do. Lasi mondol atum aphan hanglo. Lapen bad baki la Karbi Anglong arat atum neliphan social media along pi ateng pen neliphan nangcherap suto pala atum aphan chorolo. Lapen kurvangthu pajirlo. Lasi ansose laso pirthe along ma Uttar Barbil area along abangke lason a Karbi atum alongle dopik la. Ilitum Karbi atum ke thekthe ke lu-o amat he. Kisiman la sabra huda din amat non lasi ove kimi atum angthur nangpo lasi. Bad baki ko-an ma alongle do atum, methang methang alongle do atum vang nangpo lapen circle office damsi. Laso apot demarcation kurisi methang cherai kom nangpo. Lalo pote methang det alongle cherai longpo. Nangli men ke? Neli men Ganesh Teron. Laso area alongle ko-an abigha dolo nangli 5 longle? Bigha 2 kotha arlo sadu. Lapen la nangli longle area along isi ladak office ta do, lake kopi office lo? Laso office abang neli non puthak thelang, hadak hem kintan ma he. Kesar hodin ma lasi non kagos koto non office aphan arjupo, lasi kopi aji ma labang chinine la. Tanda neli alongle alongsi dolo he. Amep alongsi do pusi non pu department atumsi pulo. Nangli longle along koposonsi la keche kebe atum kacherailo la, alanglitum aphan list tong kipi ma, mate? List kali aphrang sabra hodin abang latum abang, latum nane Bangladesh kali, Kolkata pensi abang. Kolkata pensi abang ma latum abang apor kheti klem ma latum padokok bojar he. Itum dothai avedet lo. Komat longle kheti klem ma latum dak dokok. Nangli kachini ateng pen ningkan ko-an bak do? 20 bosor bak dopo latum. Ante pini ke nelitum abang pulo la department ala land and revenue department along semi la land demarcation ahui do. Non abang ke la pun-et jaden pen nangliphan si nang hodai vet lo ma mate koson lo? Oh, man non ko man non ke pura hodai et kali lang, non si kun bom lang tang-ik lang. Non ahokpet abang ke klardak pen. Nangtum aphan pachini thek lang. Mo tang-et pensi nangtum aphan ko social media through pen nangtum aphan pachini thek. Te non nangli longle along kedobom atum ma, akengsang aso atum aphan nangli pisi pu ba dak dobom. Latum abang ke dobom mane la neli longle ko-an ma do abang ke neli chedovetpo. Alangtum jongsi ridak do pote lake mo department atum si ingsai phe. Neli abang ke non abang ke neli abang ke puthekthedetlo. Department aphan si pulo longle abang di nangtek si pulo ne. Lo jupi pensi. Amang latum klembomlo department atum. Non abang ke klardak pen nangthan thekthelang. Ko-an tong do ne longle abang. Amo abang punlo do. Inut pangthekthekthe abangphu Parokhowa Lorchuti Auditorium Hall along kedoloksi chiklo jonni soselo pu abirta nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Dokmoka Police Station angkang kedo Parokhowa Outpost Thana keparlopon Parokhowa mate Vuthung Aji ahithi adung kedo Lorchuti Auditorium Hall along chiklo jonni soselo inut pangthekthekthe abangphu kedo alangli hem lapen adon arap atum kachihumri ponji aphan birta pachitakpon. Labangso pangthekthekthe abangphu kelang pen arta jomheklang lapen alangli Lorchuti Auditorium Hall along loksi anut vetvet kedo pen chiklo jonni sose plengtanglo. Bonta bangso amonit konat pensi kevanglo ne thang chiniponpe. Alangliphan chingki chethan sitame thangnat kethakpon ave lapen kachingki kachethanpon ave. Halapu Parokhowa Garo arong edon ahemtun atum pachinipon ke Karbi pusi thanpon, bangso a-Garo atumsi arnivang sita ajo anerlo an kethon damdam. Laso apor ahut karju pen kethan ateng ke West Karbi Anglong pusi pachinipon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Oi, konat pen nang ke? Oh. Kevang ko. Kevang ni chethan to. Nang konat pensi kevanglo? Hojai pen kevang. Hojai. Karbi ma nang? Oh. Koson nangmen? Karbi mane samne. Ha? American. Ha? American. American ha? Nangmen he ko? Nangmen he than American nangmen di mane ko? Gotom. Gotom. Gotom pilo? Akur ke? Gotom Laisiri. Laisiri. Pi ha? Laisiri. Laisiri? Gotom Laisiri. Pilo ko Laisiri ke? Nang asonsi Karbi lam thekrelo. Napen ko nang vang? Keima lo nang dak dotang ke? Ha? Keima lo dotang? Ajirding lo mane. Tolong gundugul lo ya. Kona lo gundugul ke? Ha? Kona lo ke gundugul ke? Kona pensi kevang nang? Oi ko. Ha? Napen nang vang? Phere re ma ko nang dak nangvet kedo? Keima lo nang dotang dak? Chiklo jon ko-an kedo? Oi ko. Chiklo jon ko-an nang do? Nang rong pen nangmen le chethan to. Nang rong pen nangmen nangthan tha to. Lana cholong si. To. Oi ko. Sang mungkin nang chethan. Nang rong kona, nang rong le nangchethan to. American. Chethan ta re hala hai chubai lam. Kali nangthan pame non to. To oi nangthan pame non to. Oi ko. Oi, pu nanglang tho. Pu nanglang pame sa, koson nangmen? Bodom, Bodom. Ha? Bodom, Bodom. Pi ha? Bodom, Bodom. Pi ha ko? Bodom, Bodom. Kona pen nang vang ke? Nang rong kona lo? Mane, school along charli. School along nangcharli. School along nangcharli? Kona lo nang rong ke, nang hem kona lo? Mane dak si Congress politics along. Congress politics along chongdam. Pi ha ko? Congress politics. Congress politics? Kona lo nang hem he? Ha? Nang hem na lo? Pi ha? Pi ha? Oi ko. Nang hem nam mati ko. Dam nang lo. Koson ko nang men ke? Koson nang men? Men he. Rasen Kro inut ting achet ingchin achet plastic abong haihui kepangrum asai keklem kedam pon. Beha bepar keklem kedam along kachepaduk lapen katherak kaphere avedet nangji lapen ove kimi atum pusitame beha bepar anatthu ardi kipipon akenangsot thebe. Lasonsi Rasen Kro inut alangli motorcycle pen den arong angkang kedo-an arong humri damsi adon adon ting ingchin plastic haihui kepangrum asai keklem kedam pon pen hemtun isi chepangreng pon. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlo pon den arong ahithi pen kahelo kilometer 5 sose Palam Ingti arong amekar Komol Kro lapen karlitang Sika Ronghangpi atum asopo Rasen Kro arta ningkan 30 sose abangphu amena motorcycle pen den arong angkang kedo-an arong humri dam pen adon adon ting ingchin achet plastic abong haihui kepangrum asai keklem kedam pon penang an ningkan 4 plengtanglo. Bangso asai keklem kedam pon pen alangli hem asor lapen asomar banghini atum aphan chelang pon ilonglo alangli pen kethan pon ateng ke. Alangli adap pen arni kangsam an keklem kedam chepaduk ponsip pulote arnisi along sika 500 ahut pen ke 1000 sose pusi pachini pon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ingchin plastic, kitab, buhi, carton do pulote neli kenamji aphan vang-ik tanglo. Doma ting ingchin plastic, kitab, buhi, carton do pulote neli kenamji aphan vang-ik tanglo. Ting ingchin plastic, kitab, buhi. Nalo rong ke nang? Rong ke dak Den Ingti arong. Dengaon kona ha? Palam Ingti arong. Kopuson nangli men eh? Neli men ke Roson Kro pu. Roson Kro di. Arni ding-olo ma lapuson asai klem? Neli arni ding-olo lo penang penang ningkan 4 lo. Ningkan 2 lo? Ningkan 4 lo. Ningkan 4 lo? Oh. Kona lo kethon nam dam ke? Neli dak Dengaon si thon dampo. Ko-an lo non ke ingchin ke lin? Ingchin ke dak dealer along suli bom ke 20 toka. Ale koson lo do ma vang ma? Ale ke. Arnisi along ko-an an nangli mane nangli hajira chelong longlo? Arnisi along la ko-an ma kepon jongsi active jongsi thon namon pote 500 kedo hajira. 500 kedo di. Mesen ma keklem dam ante la? Keklem dam ke non ko thangthe. Ningkan 4 lo hedi? Ante ingchin anam ko-an ante non? Ingchin anam non ko dealer along suli bom ke 20 toka, ting abang ke, lake, homan lo ta 20 toka, 20 toka sai delo. Plastic abang ke 7 toka. Te lapuson nangli lason, Karbi atum ke keklem abang kom-olang ta nangli inut heno ke, nuvet lang bon di. Dolo keklem abang non ke ili arleng atum ta penang an aning hang abang dolo keklem. Te la den arong havar ke nangli pen bang ko-an dolang? Neli pen bang pho ne bang throk ne dolo keklem. Lapuson ne klem hedi. Seta non abang nangli ke ningkan 4 ke dolo bo puson ne klem. Keklem. Oh, cha. Ningkan 3 ma par elo ningkan non ningkan 4 suli bom. Chok, chok. Si paduk sip te ini sitame 1000 vangjui. Langjui lang do. Konat arong lo kedam ke? Lake kedam ke lake erong vele kedam chot ke suli le den mati. Lake dam un an lo kedam abang ke. Oh, mesen, mesen. Kedam abang ke ko-an ma kedam un la nong veve te kedam nangpo ma chelon chit an bhuri nangpo he. La, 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 la. Chok, mesen lo. Chiklo ejon pen dovan kahumri amei nihang nirem bamonpo bamonpi asong arlong chuhu anim kepaman pon. Lasonsi Jangmipo niphai 26 arni chiklo ejon pen ephong dovan kahumri amei nihang nirem bamonpo bamonpi asong arlong chuhu anim ajaimek kepaman pon. Lasonsi lakha 26, 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Langbirik Rongpi arong along arlong chuhu kekroi arat atum pini chiklo ejon pen dovan kahumri amei kedeng pon. Bangso jaimek along kecheng pen kejut mei chepahemphu pon chunbang Sarsing Timung, meiphu Sodar Singnar alanglitum banghini pensi mei chari pon. Lapen anparta mei athepi alam chunbang pen isi thihek pen than pajirmi ponlo. Lapen adunthu labangso mei along nangchetongdun Hanjanglangso, Balijan, Bornirja, Deopani, Kuligaon lapen Langbirik Rongpi arong arat atum chetongdun. Anparta bangso mei along armu bang 200 anbak armu sita me nangchetongdun puta nangpachinidun. Lapen bangso dovan kahumri amei pining an ningkan hini plengtanglo lapen adim kechakpon Bamonpo, Dehuidi Rongpi lapen Barim Rongpi atum adovan alongsi chakponlo. Arlong Chuhu adhorom amahang kepathekpon lake ningkan 1964 aningkansi amahang pathekponlo puta pherangke athengno klardak pen pachinipon. Lapen pini bangso ajaimek along kachikimo asai sitame dengpon. Lapen dovan kethom chingrumsi Bamonpo atum pen dhorom alam klardak pen jumesen pen chethanponsi mei mesen pen pajutponlo. Tangte klardak pen kachiniji aphan alanglitum alamthe le lang-ik sinang. Bokajan pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini nanglitum dak chiklo jon pen dovan kahumri amei aphuthak thihek pen than paklar-ik tha nangli ahin ta. To, neli lamthe thanthe aphrang ko, neli nanglitum la media akehai atum aphan, la Pei News lapen ke Karbi Anglong TV9 laso news aphan kero pilo ladak nangchetong thek apot. Lasi nelitum pini ladak Langbirik Rongpi mate la Barim Rongpi arong along nelitum chiklo jon pen dovan kahumri lake nelitum Arlong Chuhu anim pensi kedengponlo. Lasi nelitum kedamtang ningkan 2003 aningkansi Arlong Chuhu anim pen Bamonpo, Bamonpi asong pen nelitum sengponlo. Laso athepi ke lahenlo, nelitum atok anu la nelitum dhorom alamthe kachepathan kachepachinidakji aphan jutang jubat pen danglok, kardom karcho pen danglok, aron atang do-an sitame nelitum kachinilapji aphansi nelitum la adovan tin sitame nelitum chiklo jon pen iphong nelitum humri ponbomlo. Lapen lake nelitum ningkan isi hini pen klemsi pajirkokji la kalilo. Labangso adhorom dotik mate la nelitum laso apirthe along laso adhorom aphan ardom dun thektik abang nelitum labangso asai abangke achiklo jon vang sitame nelitum la chiklo jon tin hithi la rui phli kechok kejutsi, hithi arui si nelitum laso asai abangke dengponbomlo. Pini dak nanglitum dovan ko-ansi kachetong? Pini ladak abangke dovan, ini ke ladak adovan along pen nelitum dovan kethom apharman si nangkahumrilo. Tame Bamonpo Bamonpi abang nelitum Langmili to Manja. La-an a-Bamonpo Bamonpi nelitum kadokave bang 30 sose a-Bamonpo Bamonpi chetongsi dak hisora temen dhorom jutang jubat alam tame chethanponlo. Pen ke nanglitum labangso Arlong Chuhu adhorom abang komantu aningkansi mahang theklo? Nelitum la Arlong Chuhu adhorom abangke kedamtang 1944 aningkan pensi nelitum akurusar Dhonsing Hanse si alanglitum chengponlo. Lasi laso pen aphi 1979 an abangke kadokave Nilip Nihang sitame dovan kimpon rangponsi nelitum non abangke kadokave la Nihang Nirep pen nelitum hum 60 an adovan ingpuponsi nelitum penang an 4044 ansose arat doponlo non abangke. Te labangso chiklo jon pen dovan kahumri amei abang komantu aningkan pensi pangchengpon-iklo? Labangke nelitum la ningkan 2003 aningkan cheng pen nelitum sengpon laso amei, laso amei chengdet pen nelitum puthot ningkan 2004 pen abang nelitum laso a-program abang dengponphitlo, adovan sita humriponphit. Nangtum pining anchot meji si klempon ma mate aningkanvang si nangtum klemponlo laso? Lake pining kan chotpo kalilo, mohet neli thanponlo, lake laso adhorom dotik lapen pirthe longle ruretik abang nelitum abangke laso program abangke dengponbompo, athe bamun atum sitame pini ardom pen le pini jutkokji la kali, lasi pini pen adik sitame bamun atum abangke pini neli alam pen alam neli laso pirthe pen avedet sitame kaprek abamun sitame ako nangdobompo, lasi lason aprogram abangke dengponbompo. Pini bang ko-an armu chetonglo dak? Pini nelitum dak kadokave bang 250 kesoseji. Bang pharo sera phokep, phokep bak do tahai. Kebi si aklim angpar pen ke bang pharo hini bak le rok tahai.